Cuman nan mersu ada kepala badia sebab takut di antara orang berdua yang mengaku tut atuak dan cucu ko, atuak narutiang kini ko atau cucu narutiang atau rutiang kedua-duanya. Jo lagu berkit jawab begoya. Gelek kandak nang kedua dari tonuma bahasa babi ay sabata kalagunya babaru babi seriang riak jo gelombang kandak nasamo dari orang singgah lalu daun bakang kawan kalagunya ka siang-siang babaru babi malam-malam buru jando lah daun babaru babi jo malam baru ko buru musang begitu kag dia aja ya. Sasediko kandak biaya gitu arek-arek lunga ya. Basabah lagunya kasih kadura betul kandak dari Mak Indo bego. Yo Siti Juari ya Mak. Siti Juari ya. Kagak lupa. Dua pasan patamu ko dari gaib mantiak lagu di papanjang lah batamu Pak Haji jo Pak Haji berdua seri masuk ya Pak Haji pondok kopi pergaulan jauh datan Haji di lalamon dak sebut lah sama mati rasu kedua jaya dari daun betullah lagu di papanjang salamai bugoros mau sutuk ke kiamat dosa nak sadanya dapat salam ko dari daun kama Pak Haji salamu salarinan ko lalarek di kota Gadang aja ke rumah si Hamda ya Pak Haji. Dari Pak Haji Pondok Kopi Pergaulan Sarombongan Jauh Datan Haji Bitulah Mangku Madatuk Renosati Salamai Bugoros Mam Sutuk Kebak Kiamat Dusan Aksadanya ndak bibak jauh sisiakan ndak minggu babate makonya hilang wak kini daun dia salamu Pak Haji kinilah menjadi mencari barang buruk-buruk gua ndak takkan dah bagai kampung ledoyong lah mencari kara-kara berjolok ini Pak Haji. Batanyo ke panitia cek di Pak Ji lalamun dak kagak langgang ini gua yang namanya Eka tu yang mah di itu saya pakai cek panitia sarancak-rancak orang tu itu kecek panitia nan mana Eka tu oh
Kan Mbak Adi itu dia karena Pak Haji kok orangnya baru baraja bagurau. Beda jauh datan Haji ya. Dari datan Haji tolong panitia tambah kursi gitu. Sebab tamu kita banyak dan masih tagak di luar, banyak dan ketipu oleh ya. Bulia banyak patanyo di jarang masobok acara kini ko acara pemuda kini ko atau acara jorong atau acara lek nagari maelo silakan marape up udah tanaji acara kini ko Pak Haji khusus di kami lah merape kabar yang paling aktual di menyambut kedatangan Pak Haji Pendokopi sini ko tu makanya ko membuat acara bagi cek orang muda gini surprise ya. Oke lanjut. Apa aji tak tahu je pakai suruh alaba salamnya kamu ko alun di malaka bangkai dire apa danan dipakainya alun abaka janyola ka bangkai dire apa danan dipakainya. Dari Dabet lagu di papanjang alam babegakan ko jo ya lama lang urang na punyo anjang lupa kini ko anjang tapire ribo tabakai tarik Anjang tapire rimbo tabaka Dari bagnya tumur zaman kini ko Eman cika turi nani nyokaja Resalaknya ebo yuwa Mancika turi nani nyokaja Namun salaknya lah ebo yuwa Adi abakan ibadendang Aswan doa tapi naik tiba Dia sungai nak jarang-jarang Dan pokok gigi mak cukup juga Dia sungai nak jarang-jarang Dan pokok gigi mak cukup juga dari makku mak elok sarmangan meja paling belakang jadi papanjang kalagu di kos 10 tornet di kam di eka salamai bugoros mam suntuk kabaki amak dun sanak sadonyon dak bibak dun sisian dak bigo babate cuma ketik pasan kabaki penitia mungkin melalui udatan haji kalau ndak kabar tambah bangkunya di banyak notagak mungkin pulang aja kami lay latih lutiwa tagak-tagak mayanya dari nyek surau betul singkir jepasan sesudah eka berkotikan demila taruing Udah dena yang ku kali kayo Tonye elo awana kamari Mungkin jodoh cilalate labasuo Laba lain saja padonan sari Belalate jodoh cita basuo Laba lain saja padonan sari Mewakili Kurajan Bapakko silang pakar panitia kapal badia bahasa-bahasa bersama aku satu lunsana nodol dapat tapi dua sadak bau sau panitia mencari bangku dulu ya insyaallah sebetulnya tipe dol kasih taruh Udah dena yang ku kali kayo lay dana Lainan pade karesan kini ko Nan mancandu de gitu salam ka pulang karesan Delai banyak lado-lado Balawa itu de kece ika Takkan nagurau di koto tuo Ko indah nam biru dan ku indah baa
Dua pasan Eka Jokate pertama dari Gaib Mantiak lagu di papanjang informasi saja kabaki patai non Pak Haji Pondok Kopi kapatangkon di mati suri non keniku makunjulah babalik kagelagang lah balik nyau kabadat balik ya. Non kedua dari Melok maangku sarmongan meja belakang 10 tonel lagu di papanjang tikam di Eka patai balik sampaikan ke gunya joka. Apa ajinya mati suri tapi kini kolai duni pulo kama elo batanya kami kini hubungan jorang lan pakola elo juo kainya elo kami batanya kini jangan dia so hubungan lai elo juo. Dari Pak Ji Pondok Kopi Kapalo Badia serta Pawa Sagato itulah kajale jatuh kah lau kumalau tuh ide-ide mati itu lah biasa tuh ya. Ulang balik pantai pasan mangku kurang terangga di mangku josia mak elok non lah elok badia tuh ya. Singkir aja kau dari Melok. Kalau orang lama tu kak indah ada lagi nih. Yang lalu biarlah berlalu. Kita tata masa depan beliau ya taruh. Kola putui bana kari idoi nyoy de udang ka sungai pantai melawa imanyo aki indah kalibo dek namandang sajoan kulai rusak awak kalen ngawurang mambao tau tanggo namo sajo awak. Makasih. Dari Makati untuk pertama salamat bergurau semam suntuk asajolah kabak kiamat dusa naksadonyo ndak bibak jusisian ndak minggu babate dapat salam kau dari Makati. Lanjut. Mai datang yo Makati udah denai aku kali kayo di mahati denai tak kasaki daku denai babari daharo sajo di mahati karesak dan tak kasaki daku denai gilo baruto. Doanya surau edinan mare biarlah kami mandengangan pandang degin tape sakame iko dabarengakan pandang degin surau tape sasemo iko barengakan. Dua pasan jo kandak non samu pertama ko dari nye surok kata bejawik do patut sebatagong urang bala dia panjang baan nyawa kama perhatian mana tu bayu ayam. Nang kedua ko dari Makati batanyo urang di belakang ko babisia ka Makati sebatagong uni non rancak kami hitam manih ala kapala ko siapalah namo juga salam kenal dari urang belakang ya. Makati tengah malam deginya surau ai kamari mangga Makati batanyo namo aku mikasi di dalam hati mangga Makati batanyo namo aku mikasi di dalam
surau kalau menurut agak agiannya mila bara bulan lain dah. Sampai dah nyek surau nak maju gua yang kata mila surau. Dan je Merapi. Selamat Merapi ke dalam dari Canduang terobokan dia. Babisi inya surau ke kapal badia sebab takut tantangan ida mila gua kan 3 bulan 10 hari ndak bisa didiskon 2 bulan saja 2 bulan nabi lama banai inya gua yang tarik nan mana ketujuh dia bila inyek surau kok utau udah ando nak pulang dari Malaysia gua tukang Malaysia ya dari Daji Merapi serta Pak Jorong serta Iqbal serombongan peguru dari Canduang jadi papanjang salam tetupak kenan basamo salam guru semangsu tua ndak bibak disisiakan ndak bigo bate dapat salam ko dari peguru Canduang. Ya penitia kalau memang laya ada bangku kita sagiro kan saja capek iko sana kita dari Canduang lah habis tagak di luar ya dari Kepulauan dia betul loh banyak surau lay kemajunya kata atau indak ini gua lado diskonnya cakap minta 2 bulan kecek bila kini langsungan dia kondak Kepulauan dia kemaju gua taruh dari Daji Merapi serta Pak Jorong sermongan peglau dari Canduang cemas ketepasan patamu kabakai mangku nong kedua kabakai melo mantang-mantang 9 daripada dendang mangku lah meluncur saja kemari indak bawa bagai kami daya ya Pak Lek baik itu belum dari Pak Lek jadi papanjang bila kok ioleh ketujuh de bila perantau Malaysia de bila atau ayah Badri itu perantau Malaysia tu ya kata makcik dia Penjawab gayung basambik ko dari Mangku serumbangan jemaah elok kapaki Haji Merapi Pak Jorong bagang kawan sakame ko kemenakan mak elok wah ndak kadiringi ko ya diciluk ni malah diurang begoyang jalan keberkilah kita papanjang kita tinggalkan kalau gutuan rumah jauh baru babi bitulok kandak dari daun